Лариса Халгаева диэммин, биэс оҕо ийэтэбин, кэргэннээхпин, икки сиэннээхпин, пенсионербын уонна интернет-предпринимательбын. Бу, бу билигин буола турар регистрацияҕа барыгытын хаҥа маҕаһыыҥҥа регистрацияҕа барыгытын ыҥырабын уонна бу бүгүҥҥү видеочатка академия туһунан кэпсиэхпит, академияны сырдатыахпыт уонна саҥа маҕаһыыҥҥа регистрация туһунан билиһиннэриэхпит. Бэйэм буоллаҕына манна Инстаграм сеть соцсеть нөҥүө, Инстаграм нөҥүө Туйаараны буламмын, Туйаара Жиркованы көрөммүн, били хамсык ыарыы кэнниттэн улахан проблема дьиэбит иһинээҕи улахан проблемаҕа ыллаттара сылдьаммыт Туйаараны кытта Инстаграм нөҥүө билсэммин, Туйаара бу үчүгэй баайы урукку продукцияларбытын тарҕата уонна бу академия диэн үчүгэй дойду баар диэн, дьикти үчүгэй дойду баар диэн кэпсээнин истэммин, бу Туйаараны интириэһиргээммин Инстаграм нөҥүө киниэхэ таххаммын, ыйыталаһаммын, бу продукцияны буламмын Онтон дьэ хас эмэ ый ааспытын кэннэ бу проблем дьиэтэ дьиэтээҕи проблема диэбиккэ дылы ыарыыбытын кытта охсуһа сатаан киниттэн арыый да босхолонон доруобуйабытын көннөрүнэн бараммыт академияны интириэһиргээн академияҕа кэлбитим. Онно онтон ыла күн аайы бу академия диэн дьикти дойду баарын билэн, онно кыттыгас дьоннорго барыларыгар барыларын кытта билсэн, бу кыһын ноябрь декабрь ыйга Иркутскайга президеммит баалыгар сылдьан, живой трениҥи көрөн Баран кэлбиппит, дьиэ кэргэнинэн. Манна Улаана хамсык ыарыы кэнниттэн паапабыт улаханнык, кэргэним паапабыт улаханнык доруобуйатыгар проблемаланан бу продукцияны булбуппут. Ол иһин бастаан бу продукцияны урукку продукциябыт диибит билигин. Урукку продукцияны иһиэм хайаан бу сиэммит, ол олох клеточное питание диэни Сырдатан, билигин кэнни өссө даҕаны элбэх киһиэхэ кэпсээн, ол дьоҥҥо көмөлөһөн, доруобуйаларын тупсаралларыгар. Ол иһин буоллаҕына манна бу Туйаарабытыгар, Гулябар олох улахан махталлаахпын, махталым муҥура суох. Академия диэн дойдуга дьэ дьикти үчүгэй дойду. Андрей Артурович Шаура диэн президеннээхпит, бэйэбит менеджербит Николай Турышев уруккута байыаннай киһи, олох билигин даҕаны ол байыаннай туоҕун тута сылдьар, биһигини барыбытын олох байыаннайдыы диэн үөрэтэн, такайан, бу билигин дьэ кини кэнниттэн регистрацияланан, хаҥа маҕаһыыҥҥа регистрация бараммыт уже бэйэбит хамаанданан киирэн олоробут. Ону саҥа продукциялартан уже результаттардаахпыт. Манна хамаандабыттан Гулям хамаандатыттан кыргыттар бааллар. Ол кинилэр бүгүн эһиэхэҕэ кэпсиэхтэрэ, эпсиэхтэрэ бу академияны уонна бу саҥа продукцияларга результаттары. Оттон бэйэм саҥа продукцияҕа результатым диэн аан бастаан иһэн бараммын баалга трениҥҥэ, живой трениҥҥэ Андрей Артурович туоҕунан, сүбэтинэн олорон эрэ олох 10 чаас буолбута бу трениҥмыт. Икки күн уоннуу чаас сылдьыбыппыт, онтон үһүс күнүгэр баалга сылдьыбыппыт уонна бу продукциялары сии сылдьар буоламмыт олох бу уоннуу чаас олоппоско олорон эрэ трениҥҥэ сылайбакка, элэйбэккэ оҕобутун илдьэ сылдьаммыт паапабытынаан үһүөн трениҥнаан, бааллаан үөрэн-көтөн кэлбиппит. Оттон Саҥа дьыл онтон оҕо да кэлбиппит, онтон Саҥа дьыл хаҥана паапабыт Туохха эрэ хараҕыгар проблемаланан куораттаабыта, куорат ну эпэрээссийэҕэ диэн анаан ыыппыттара сахарнай диабеттаах, ол иһин буоллаҕына диабетическая ретинопатия диэннэр диагноз туруораннар эпэрээссийэҕэ диэн анаан ыыппыттара. Оттон тиийэр диэри уже бу кедровитин иһэ сылдьыбыта. Онно тиийэн көрдөрбүтүгэр били операцияҕа бараары дьэ анализтарын туохтарын баран туттарбыта. Хараҕа тупсан хаалбыт этэ. Ол иһин операцияны көһөрбүттэрэ, өссө 6 ый буолан баран кэлээр диэбиттэрэ. Онтон кэнники истибиппит бу кедровитинтан харахха наһаа элбэх результат баар эбит. Бэйэбитигэр да бааллар, били туохтара харах, харах үчүгэй буолар диэн. Онтон өссө результат буоллаҕына, бэйэбит хамсык ыарыыга ыалдьа сыстыбыт дуу диэбиппит. Онно оччолорго били туох диэн кедровитин диэн бастаан кырдьыбыт маннык кедровитин диэнинэн ол испиппит. Анарааттан сразу Иркутскайга баалга сылдьаммыт атылаһан аҕаламмыт, акциянан атылаһан аҕаламмыт сиэбиппит сөп. Онтон иккис результат буоллаҕына туохха Декабитин ыр диэн ону былааны ол хамсык ыарыыга ыарыйдыбыт дуу дии санаабыппыт уонна маны иккилии капсуланы сиэбиппит харсыҥҥы күнүгэр олох туох да суох гына ылан кэбиспит этэ. Тумуу да киирбэтэҕэ, били сөтөл да киирбэтэҕэ, сразу олох үчүгэй хасыҥ күнүттэн доруобай киһи курдук буолан барбыта. Доруобуйабыт оннук ылыммыта. Уонна билигин буллаҕына ол неоинулин диэн паапабыт саахарга иһээччэр, саахар диэнигэр улахан оттон улахан диагноз кэнниттэн сахарнай диабеттаах иһин биир ону ол неоинулин диэн баар, бу саахарга иһэ сылдьаллар. Кардиовитин диэн сүрэххэ бу маны эмиэ иһэ сылдьабыт кардиовитины. Онтон бу бүгүн буквально бүгүн туохха эдьиийим бэҕэһээ 2 күн ыарыйдым диэбитэ уонна буоллаҕына тугунан көмөлөһөҕүнүй бу продукцияҕар туох баарый миэхэҕэ көмөлөс диэбитэ. Ону бу онтон маны аатын улаханнык ааттаабаппыт ютубка билигин видеочаты угуохпут онно блокируйдаан кэбиһэллэр ол иһин бу антихамсык диэн баар сөп. Ол ону бэҕэһээ кэлэн ылбыттара бу манны сыты билбэт буоллум диэбитэ, амтаны билбэт буоллум диэбитэ, 2 күн олох ыарыйдым диэбитэ, бастакы күн өссө температуралаах курдук этим диэбитэ, онтон бээһээ кэлэн ылбыта, ону иккилии капсуланы эбиэттэн киэһээ кэлэн киэһээлик кэлэн ылбыттара, аны билигин икки капсуланы киэһээ утуйаргар икки капсуланы ыстаан сиэ диэн сүбэлээн ыыппытым, ону бүгүн сарсыарда звоннаата уонна сытым амтаным барыта кэлбит диэтэ, организм олох маннык ыалдьыбатах киһи курдук наһаа үчүгэй сарсыарда ыраастаныы бөҕөтүн ыраастанным диэтэ, улахан баайытык били сил иҥин таҕыста диэтэ уонна кыра ээ оҕо сиэним аны оннук ыалдьаары гыммыт сиэтэбин дуо диэбитин ити Аэлита Мустафаева биһи били биһиэхэ ол бастаан бу продукциялары бу буотах эргэ продукцияларбытын кытта ол паапабыт доруобуйатын туһугар хайыһыртахпытына Аэлита Мустафаеваны кытта билсэммин Инстаграм нөҥүө эмиэ билсэммин киниттэн олох прямой сүбэ ыламмын оччолорго кини Германияҕа онкологическай центрга үлэлии сылдьар этэ ол онно кандидат медицинских наук, кыһыл дипломнаах быраас, ол киһиттэн олох дьиҥинэ эппиэттииригэр даҕаны улаханнык эрэммэккэбин эрэ суруйбутум, ону түргэн баайытык эппиэттээн бу туох баар продукцияны барытын сиэн олох туохтан да хайааман диэн иммунитет, главное иммунитет көтөҕүөххүтүн наада ити ыарыыттан буолбатах, онкология диэн ити ыарыыттан өлүү буолбатах, ити иммунитет алдьаныытыттан химическэй эмтэр киһи иммунитетын алдьаталларыттан онтон буолар диэн сүбэлээн туох баар продукцияны барытын ылаҥҥын иһэт диэбитигэр оннук хайаабыппыт саҕалаабыппыт ол эргэ туох продукцияттан барытыттан онтон билигин булаа бу билиҥҥи продукцияларбыт буоллаҕына барыта клинический исследованнайдар үс улахан центрга барытын онкология бу туох диэнигэр клинический исследованнайдар онно бу декабитин ыр диэн баар. Ол декабитин ыр буоллаҕына бу химия химиянан эмтэнэ сылдьар лучевой туоҕу бу билигин телефоҥҥа, компьютерга олорор дьоннор бары олоробут. Ол онно интоксикация уһулар диэн бу декабитин ыр диэн наһаа үчүгэй продукция баар. Ону сүбэлиибин ити улахан ыарыылаах ыалдьа сылдьар улаханнык ыалдьа сылдьар дьоннорго диэн ити ону сүбэлииллэр. Билигин Аэлита Мустафаева эмиэ лекциялара бааллар кэпсиир бу продукциялар тустарына ити ону ону сүбэлиэм этэ. Уонна ити бэйэбит дьиэбит иһинээҕи туохтарга уонна витабрейн диэн баар бу дабылыанньаны кырдьык түһэрэр эбит киһи төбөтүн ыарыытын суох оҥорор эбит диэн витабрейн диэни эмиэ бэйэбит дьиэбит иһигэр боруобалаан хайаатыбыт. Үчүгэй баайдык утутар, киһини сынньатар, уонна дабылыанньаны бу кардиовитин уонна витабрейн давлениеҕа төбөҕө төбө ыарыытыгар үчүгэй диэн онно метеозависимостька олох үчүгэй диэтилэр витабрейны. Итинник тон дьиэ иһинээҕи туохпутугар итинник, а так буоллаҕына билигин бу регистрация буола турар хаҥа маҕаһыыҥҥа маҕаһыыммыт аһылла илик эрээри регистрация буолар онно ыҥырабыт баргытын бу истээччилэри уонна билигин дальше Гуляҕа Гульнура Ивановна Богдашина куораттан холбонуо. Гульнура, бааргын да? Кэллим дии. Аха. Кэллим дии. Аха, көһүн. Здраволорун. Дьэ, кэтэһэн-кэтэһэн, долгуйан-долгуйан эфирбитигэр таҕыстыбыт. Аа, мин оттон э, куоракка олоробун, биэһэн саастаахпын. Мин бу академияҕа үөрэммитим 4 сыл буолла. Туйаара бииргэ төрөөбүт балтым, кини миэхэ менеджерим, кини миигин бу академияга кытта билиһиннэрбитэ 4 сыл буолла. Конечно, үлэлэһэн-үлэлэһэн дьэ, дьэ академия диэн туһалааҕын 2 сыл буолла, билбитим үчүгэйдик. Онуттан 10 сыллааҕыта бэйэм инсуллуу сылдьыбытым, билигин үлэлиибин, инбэлиитим суох. Клеточнай питаниенан мин бэйэбин доруобуйаҕа кэлбитим, туйаанын үтүктэммин. Сөп, уонна бу билигин саҥа технологияҕа регистрацияны аастыбыт, адьас барыгытын регистрация ыҥырабыт. Биһи бастаан Туйаарабын академия киирэрбитигэр сыыһата диэн академията суох сразу биэрбиккэ маҕаһыыҥҥа регистрацияламмыппыт, онно акция буолбута. Онно регистрация буолла сакаас оҥорбут эрэй бөҕөнү көрбүппүт. Онон буоллаҕына, билигин буолан бу саҥа туохха корпорацияҕа, саҥа туохха киирэрбитигэр наһаа үчүгэй возможность биэрдилэр, маҕаһыына суох регистрацияны ааһын диэн. Маҕаһыын аһылыннаҕына эрэйдээх баай буолсу быһыылаах диэн сөпкө толкуйдаабыттар эбит. Аан бастаан регистрацияны бардыбыт, партнердарбытын киллэрдибит, дьоҥҥо быһаардыбыт, үөрэтэбит. Сөп. Ону буолантан диэбит кыыла батымаары гынна диэбит курдук. Сөп. Ону буоллаҕына Оттон бу күһүн мин Туйаараны кытта туохха баран кэлбитим, Иркутскайга баран кэлбитим, уопсай улахан хамаанданан баран кэлбит. Иллэрээ сыл Астанаҕа баран кэлбит Казахстаҥҥа. Баай эмиэ онно то бараммыт үөрэнэн, дьону көрөн кэлбитим. Ол иһин ымсыыраммын Байкалга барсан кэлбитим. Үчүгэй баҕайы туохха сылдьан кэлбиппит, мероприятие сылдьан кэлбиппит. Онно биһиэхэ саҥа туохтары Саҥа продукциялары билиһиннэрбиттэрэ, дьэ онно үчүгэй баайтык үөрэнэн кэллибит. Оннуттан билигин мин билигин бу саҥа технологиятын кардиовитин иһэ сылдьабын. Бу кардиовитины мин наһаа сөбүлээтим. Неонулин иһэбин сибилигин бу. Саахарым суох да буоллар, как-то миэхэ бэйэм туохпар били стресс иин барбыт иин туохтарга баҕар туһалыа диэммин. А так атын састаабын көрөммүн сөбүлүүбүн, састааптарын үөрэтэбин. Анаан бэйэбэр маннык журнал бэчээттэппитим. Манныктан барытын бэйэм үөрэтэбин. Уоннаттан билигин партнердарбытын сирдэрэммит үөрэттибит. Надеюсь, үлэлиэхпит. Үчүгэй баҕайытын туохтаах. Ити программата диэхпин сөп. Программата үчүгэй баҕайы. Уоннаттан манна биһигини бу менеджер буолбут кыргыттар элбэхтэр, биһи саха сиригэр элбэхпит, структурнай үчүгэй баҕайы. Ким тугу үөрэппитин, билбитин, түүн истибитин кэпсииллэр, быһаарсабыт. Мин бу үксүн архивка көрөбүн. Күнүс икки үлэлээх буоламмын успейдаан түүн көрбөппүн. Ону күнүс архивка киирэммин истэбин, оттон наһаа күн аайы буолбатар даҕаны наадалаахпын тураммын истэбин син бир. Хаста да түөккэр уһугуннахпын эмиэ кэпсии турар буолааччы, онно холбоһоммун эмиэ истэбин диэн сөп. Оттон ону саамай миэхэ бу академияҕа мин тугу сөбүлээбиппиний диэн мин хаһан даҕаны дьэ адьас спортсмен буолбатах этим диэн ону мин урут зарядка диэни адьас хайаан даҕаны спортсменнар эрэ оҥороллоро бу дии саныыр этим. Онтон маннык буолбатах эбит. Бу биһиэхэ саамай доруобуйабытыгар туһалаах бу академия миигин үөрэппитэ диэн күн аайы зарядка оҥорорго. Онтуппун наһаа сөбүлээтим күн аайы зарядкабын адьас көтүппэккэ оҥоробун. Ууну иһэргэ үөрэнним. Манна буоллаҕына бу доруобуйаны көрөргө дьэ адьас бэйэм били бу структура даҕаны партнердарбыт да группатын да ыйыталлар. Ону маны адьас төрүт бэйэбит быраас курдук буолар буолуохпутугар дылы эппиэттэһиэхпитигэр дылы. Оннук буолуохпутугар да үөрэннибит, үөрэнэбит даҕаны, үөрэтэбит даҕаны. Диэн то баар сыыһа буолуо биһи ол биһи дьиҥэ быраастар буолбатах буоллахпыт биһи академияҕа анаан итиччэлээх профессордар кэпсииллэр ону биһи эмиэ истэммит дьоҥҥо түҥэтэ сатыыбыт диэн эт уонна Гуля, икки Гуля, оҕолоохпут икки оҕолом иккиэн иһэллэр кыыһым инулины сөбүлээбитэ бу саксес тугу инулины сөбүлээтэ ис органҥа үчүгэй баҕайы эбит диэн. Уолум буоллаҕына бу кыһын улахан баата ыалдьа сылдьыбыта, адьас төрүт көрдөрбүтүнэн адьас икки чааһынан икки чаастынан ити декибитин радиопротектор диэн иһирдибитим. Ону кини видеогын аан дойдуга билигин ыытылла сылдьыбыта. Хайалара да аккаастамматтар. А так регистрацияҕа конечно, кырдьык компьютерга хоччунаһа сыстыбатах киһи гынан баран Оҕолорбут үөрэтэллэр, оҕолорбут туохтууллар, көрдөрөн биэрэллэр. Онон оттон дьэ Семьянын үлэтэ, конечно, үчүгэй баҕайы быһыылаах. Биһи семьянын үлэлии сатыыбыт, доставкаҕа даҕаны, тиэрдэргэ даҕаны. Уонна бу Гуля, үчүгэй диэн бу посылка түргэн баайдык кэлэр. Нэдиэлэнэн таах кэлэр. Дьиэҕэ дьон баҕарбатаргын эйиэхэ телефоннууллар, билигин аҕалан биэриэхпит диэн. Ханна да барбакка, ханна да уочараттаабакка, кэлбэккэ барбакка дьэннэр Гульнара, дьиэҕэ. Гуля, Ау, иһиллэр да? А, иһиллэр аһа. туоххун результаккын ити баттаххын көрдөр эрэ дьоннорго уонна били куһаҕан дьаллыгын иин туһунаан иин кэпсээ эрэ дьоннорго. Клеточное питание диэн саҕалааһыҥҥа мин аан бастаан саамай улахан результатым диэн дьиҥэр уон сыллаах диэн сыллаах буоламмын ду хайдах турдун ээ хайдаҕа да суох ото уосанан биһи генетически бэйэбит баттахпын эрдэ маҥхайар этэ. Ону элиэ биэһэ диэн бу маны иһээйдэммит. Маны иһээйдэммин аан бастаан мантан саҕалаабыппыт. Одну четвертую иһэн саҕалаабыппыт. Ону иһэрдэн арай биирдэ парикмахерскайга барбыппар бу били баттаҕа ээ туохпун тымырбын оҥороллоро манан трепанация оҥорбуттан то чисто бата маҥхайан тахсыбыта. Онтон парикмахерскайга барбыппын бастакы аан бастаан результатын онно баттах хараарар диэн. Онуттан баттах хараарбыт элбэх. Бастаан эрэ туох курдукунан ажиотаж курдук билигин үксэ ону туохтаарын баттах үүнэр хайыыр диэн диэн. Ону кэтэҕэ миигин барыта итинник хараарда. Маны маны наһаа улаханнык көстүбэтэ гынан баран бу да вообще муус маҥан баттахтаах этим. Бу билигин маны чэпчэки миигин бу барыта харааран дьэ. Ол иһин бу баттахпын кырааскаламмакка маннык илдьэ сылдьыбын куоракка иһин дьонно көрөн билэллэр эбит. Ыраахта иһин көрөллөр. Иһин биллэбин быһыылаах баттаҕым көстөр оннук. Дьэ саамай да бастакы результатым итинник саамай улахан тугум это бренд буолбут уоннаттан давлением пока нормальнай. Мин саамай үчүгэй диэн уонна бу клеточное питание иһим иһим үлэтэ үчүгэй буолла. Урут дьэ даже үүтү куттанаммын испэт этим. Үүтү үүттэхпинэ сразу иһим ыалдьар этэ. Билин даже билин убаһа этин, сылгы этин мин тоҥнуу свободно иһиибин. Инньэ гынан дьэ көннөрөрдөөх эбит. Тыҥырах үлэтэ, дьэ туох үлэтэ барыта үчүгэй. Кыһын буоллаҕына клеточнай питаниенан үчүгэй буолбута диэн анемията. Анемиялаах этэ улахан баҕайы. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар, наар тоҥор, хайдах настроениета суох, сабына сылдьар оҕо этэ. Онтон студенныы барынна, ону көрөммүт, элиэ иһэммит икки ыйынан үчүгэй буолбута. Даже до того дошло, что туохха бараҕыт диэбиттэрэ. Даже переодевание иһин диэн тыллар илдьэ сылдьыбыттара анемията үрдүгүттэн. Ну, икки икки ыйынан начаас үчүгэй буолбута. Билигин үлэһит Устудьуоннуу сылдьан үчүгэй баҕайы үөрэнэн бүтэрбитэ. Билигин үлэһит. Уонна оттон хаама киэн туттар диэн дохуотум диэн бу манна бу компания киирэн бараммын наһаа үөрэбин онтон туспар массыына ылан биэрбитим дохуоппунан журналистика ууран биэрбитим. Онтон билигин массыына сүүрдэ сылдьар былырыын праватын ылбыта, быйыл массыына наһаа үчүгэй абыраллаах эбит. Уонна ол саамай өйүм-санаам уларыйбыта диэн үйэм сааһым тухары адьас ханна даҕаны кутталаммын барбатах киһи ити Иркутскайга да баран кэлбитим, Казахстаҥҥа да баран кэлбитим, уолбун илдьэ. Онон оҕону илдьэ сылдьар үчүгэй баҕайы эбит. Билигин син адьас наһаа куһаҕан диэбэт син өйдүүр. Бу киннээҕи инньэ оттон улахан киһи буолла билигин 13-тээх. Билигин даҕаны өссө барсыан баҕарар. Ону бу Иркутскайга илдьэ барбатахха, конечно, кэмсинэбин. А так оҕо бэйэтин өйүнэн-санаатынан иһиммит туохтуох буолла иннигэр. Ону быйыл бу Иркутскайга кимнээх Татьяна Кирилловна оҕолорун илдьэ бара сылдьыбыттара үөрэнээччилэрин. Бу оҕолор эмиэ улаатан суохтахтара. Лариса эмиэ уолун илдьэ барбыта үчүгэй баҕайы. Онтон кэлин баҕа кинилэргэ будущем туһалыы туһалыах буоллаа дии. Ону барыгытын ыҥырабын, бу манна адьас киирээккэ ол адьас түүннэри-күнүстэри дьэ этэргэ өйгүн-санааҕын уларытар наһаа үчүгэй үөрэх буолар. Мин ону куруутун адьас Куһаҕан дьаллыккын кэпсээриий Гуля. Куһаҕан дьаллыгым дьэ, куһаҕан дьаллыгым диэн киһиргэ табахтыырбын бырахпатаҕым хатаан. Даже инсуллаан тахсан бараммын табахпын хатаан бырахпатаҕым. Ону да табахпын бырахпытым, билин табахтаабаппын. Биир табаарыстаахпын эмиэ оннук табаҕым табаҕым бырахпыт. Инньэ гынан дьэ киһи өйүн-санаатын иһин би уларытар эбит. Бу эмп да туох да буолбатах гынан баран киһи хадьара маннык өйө-санаата уларыйдаҕына, оннук бэйэм да уларыйар эбиккин диэн. Уонна оттон структурный үлэни махтанабын, Туйаараа махтанабын, бииргэ төрөөбүттэрбэр махтанабын, миэхэ маннык үлэлиир буоларбар, үлэһит буоларбар, үлэлиирбэр дальше көмөлөһөр дьоннорбор диэн. Уонна оттон ыйытыктаах буоллаҕа итиннэ эфиргэ туохха ыйытыаххытын сөп, көрдөхпүтүнэ иһин үллэһэн эппиэттэһэбит. Ээ, барытыгар махтал. Гульнораҕа махтанабын. Гульнора олох миэхэ пример буолар киһи. Бу кини примерынан оҕобун Иркутскайга илдьэ бара сылдьыбытым. Гуля оҕотун илдьэ Казахстаҥҥа барбытын көрөн бараммын, уолбунтун хайаан да илдьэ бараммыт бу үтүө дьоннору кытта билиһиннэрэн, долларовый миллионер диэри уонна ханна көрүөхпүтүй биһиги, биһигини кытта тэҥҥэ онно олох оҕолору кытта оҕо курдук кэпсэтэннэр бу наһаа үчүгэйдик Маргарита Вельс диэн Андрей Артурович ийэлээх, ол ийэтэ буоллаҕына олох Бу кып-кыра дьоннор маннык трениҥҥэ сылдьаллар диэн ыҥыран ылан били оҕолору бастаан хаартыскаҕа түһэриэххэйин, оҕолору көрүөххэйин, харайыаххайын диэн. Олох академия барыты академияҕа баар дьон барыларын ийэтэ диэн кини олох махталбыт муҥура суох эмиэ Маргарита Вельская бу маннык үтүө киһини улаатыннаран, иитэн-такайан Андрей Артурович курдук президеннээхпитигэр. Потом бастаан истэр дьоҥҥо дьикти буолуо, кырдьык бу туохтан махтаналларый диэн, оттон маннык олоххо маннык ситуацияҕа түбэһэн баран маннык үтүө дойдуну булларбыт дьоннорбутугар махталбыт кырдьык муҥура суох. Гуля баар, Туйаара баар, бу академия баар, бу кыргыттар баар үлэлии сылдьар кыргыттарга. Билигин Покровскайтан Наталья Андреева баар да Наташ? Холбоноҕун? Ой, кэллим да? Аһа. Аһа. Наташа буллаҕына эмиэ Иркутскайга баалга бара сылдьыбыта. Бу билигин бэйэтэ билиһиннэриэҕэ чэ. Үтүө күнүнэн Аатым Наталья Андреева диэн, Покровскайтан сылдьабын, үс оҕолоохпун, идэбинэн бухгалтербын. Мин академияҕа кэлбитим икки аҥаар сыл буолла. Бастаан бары барыбыт курдук да продукцияҕа кэлбитим. Туйааралаах Гуляны Инстаграм ситимигэр көрөммүн, илиим быһа эфиргэр көрөммүн, түбэһэн көрөммүн, онтон саҕалаан бу академияҕа киирэммин күн бүгүнүгэр да сылдьабын. Оччолорго мин олох сэниэм суох этэ, бастаан сэниэҕэ кэлбитим. Даже хайда эрэ олох үлэбиттэн иин уурайыах санаалар кэлбиттэрэ, ол быыһыгар саныыбын ипотекабын хайдах ипотекабын оччоҕо хайдах сабынар буолабын үлэбиттэн уурайдахпына диэммин До того сэниэм суох этэ, олох сытынан кэбиспитим. Онтон ити ровно чэ айыыларбар махтанабын, Туйааралаах Гуляны ол түбэһэ түбэһэ түһэммин буламмын, кинилэри кытта сибээстэһэммин, бастаан ити американскай продукциялары уже урукку продукцияларбытын диир буоллахпыт дии, элээх акциялар иһэн саҕалаабытым. Сэниэ наһаа үчүгэйдик киирбиттэ, олох ынырыктык көтө сылдьыбытым, киһиэхэ барытыгар биэриэх санаа баҕарбытым, даже бэртэлээбитим даҕаны 4-5 киһиэхэ биэрбитим быһыылаах, боруобалаан диэн чэпчэки да сыанаҕа атыылыы сылдьыбытым бастакы омуммар чэй баай продукциялар диэммин. Вот уонна быйыл кыһын быйыл кыһын Иркутскайга буолбут трениҥҥа саамай бастакы баалбар, трениҥмар сылдьан кэллим. Кыргыттары кытта Саха сириттэн ынырык элбэх буолан баран кэллибит. Наһаа үчүгэйдик ырыттыбыт, кыргыттары кытта илэ билсиһэн, били урут көннөрү бу маннык ситиминэн эрэ көрсүһэр буоллахпытына, илэ билсиһэн, кыргыттар саҥа саҥа кыргыттары кытта билсиһэн, Надеждалыын, Светлана Кириллованы илэ көрөн, онтон да атыттары Изабеллалааҕын кытары билсиһэн диэбит курдук чэ баайдык сылдьыбыппыт. Иркутскай мин төрөөбүт куоратым. Онно Иркутскайга тиийэн бараммын сылаас диэн бардаҕым дии, чараас баайдыктанан барбыт этим. Тиийэн бастакы күммүтүгэр экскурсия сылдьан бараммын тымныйан хааллым. Тымныйан хааллым, иккис күммэр олох дэлби төбөм ыалдьан, тобугум умайар, сиһим умайар, олох төбөм ыаҕастаах уу курдук. Трениммэр олох нэһиилэ олорбутум. Ол күн өссө туох атыылаабыттара. Онно же продукциялары атыылаабыттара, онно витабрейн ылбытым. Киэһэ кэлэммин ол өссө ол трениҥҥэ олороммун элиэф истим игин эбэ. Киэһэлик Анисимова Светаттан ыламмын спасган истим. Онто төбөм арыычча буолла гынан баран иһин бир до конца үчүгэй буолбата. Ол, ол түүн ол элиэф испит буоламмын бу хайдах утуйбатым, төбөм иһин бир ыалдьар. Онтон дьаһассыҥҥытыттан саҕалаан оччолорго били туох антивирус диэн суох буоллаҕа дии. Дековитин проектор диэн баар. Бу маннык хамсык утара диэн өссө манна бэлиэлээх эбит. Бу маны испитим. Витабриин испитим уонна кедровитины үстүү чаас буола-буола кэмпиэ курдук сии сылдьыбытым. Ол оннук сиэммин уже биир күнүнэн, балтараа күнүнэн чөлбөр түстүм. Баалга үчүгэй сырыттым, олох туох да буолбатаҕын курдук, 12 чааһы быһа буолла. Ол тухары олох туох да туоҕу билбэтим, түргэн баҕайытык аһардар эбит. Сарсыныгар өссө Байкалга сырыттыбыт, бары үчүгэй баҕайытык сырыттыбыт. Ол күн үчүгэй баҕайы күн буолбута Байкалга сылдьар күммүтүгэр. Вот оннук инньэ гынан Андрей Артуровиһы тыыннаахтыы көрөн, кини лекциятын тыыннаахтыы истэн, олох дуоһуйан, төрөөбүт куораппын дуоһуйан көрөн кэлэн, Байкалга сылдьан дуоһуйан, үчүгэй баҕайытык астынан аҕай кэллим, олох остуоруйа дойдутугар сылдьыбыт курдук. Вот уонна кэпсиэм этэ бу тымныйыыга ити хамсык утары диэн анти-хамсык диибит да көҥүллэммэтин иһин, ол наһаа туһалыыр эбит дии санаатым. Күҥҥэ иккилии капсуланан иккилии капсуланан күҥҥэ үстэ испиппит, иһэбит. Бэргээри гыннахпытына оччоҕо түргэн баайдык аһардар эбит. Оттон ол антихамсык утары бу диковитин радиопроектор даҕаны холобура көмөлөһөр эбит. Тымныйыыга игин барытыгар эмиэ туһалыыр эбит. Бу манна Стоп хамсык диэн соруктаах бу Иркутскайтан атылаһан кэлбитим. Уонна саамай сөбүлээбит продукциям диэн кардиофитин. Тоҕо диэтэргин бу айылҕа уларыйааһыныгар күһүн, хаас мин олох метеозависимайбын. Онно сарсыарда турдахпына наар төбөм олох ыаҕастаах уу курдук буолааччы, хараҕым били хараарар, мэйиим эргийэр уонна били ханна ахсын киин кэлээччи наар. Түүн даже аттыга миин утуйар таҥаһым хаан буолбут буолааччы. Онтон бу кардиовитин иһиэхпиттэн ылата төбөм олох төтөтө улаханнык саҥарбаппын, наһаа үчүгэй ып-ыраас, онтон олох ынырыктык үөрэбин. Киһи төбөтө ыраас сылдьара наһаа үчүгэй эбит, тоҕо диэтэргин мин бу кулун тутар ыйбыт наһаа хаардаах, наһаа былыттаах, наһаа хамсыыр баҕайы күннэрдээхчи. Бу күннэргэ мин олох куһаҕан төбөлөөх буолуохтаах этим дьиҥинэн, уруккум эбитэ буоллар. Ону бу маннык үчүгэй продукцияны айаннар, олох махталым муҥура суох. Кардиовитин диэни наһаа сөбүлээтим. Бу давлениелаах дьоҥҥо игин давлениелаах, ити сосудистайдаах, одышкалаах иҥнэ этим мин. Вегетососудистая дистония иһин дьоҥҥо эмиэ туһалаах эбит. Сүрэх эрэ буолбакка, ону маннык сүбэлиэм этэ, сосудтарга олох туһалыыр эбит диэммин наһаа үөрэбин. Махта уонна махтанабын академиябар, академияҕа киһи буоллар туох туохха бу бизнескэ эрэ үөрэппэттэр, манна туохха барытыгар үөрэтэллэр. Физкультураҕа физкультура оҥорорго ол уу иһэргэ, көннөрү гармоничные отношения үөрэтэллэр, семейные отношения үөрэтэллэр вообще олоххо үөрэтэллэр. Андрей Артуровичпыт олох киһи били туох баатыкыдыр оронтон маннык тураҕыт дии дии даже көрдөрөөччү дии киһи күлэр. Арыгыны маннык иһиэхтээххит диир ону иһэм били маннык хайдах иһэрбитин иһин. Оттон элбэҕи кэпсиир кини. Туох бизнес эрэ өттүн буолбатах. Бизнес өттүн, конечно, үксүн бизнес өттүн кэпсиир, но ол быыһыгар арааһынай сыһыаннары, бу олох түгэннэрин, политическай сыһыаны иһин барытын кэпсиир. Онутан бу политическай событие диэбиккэ дылы биһи урут били Элиев Акселлер туох да диэн хомнуолаабаппын, олох хаамай үчүгэй туохтара бу продукциялар. Билигин даҕаны хакаастыыбыт, только били санкциянан сибээстээн уже аҕыйатан эрэллэр. Ону Андрей Артуровичпыт били өйдөөх, муударай буолан били бу продукцияны сотору иһин биир Американы кытта сыһыаммыт барыта тохтуо диэн, санкция өссө күүһүрүө диэн бэйэтэ собуоттара арыйбыта, түөрт сиргэ арыйбыта Австралияҕа, Европаҕа, Америкаҕа уонна бу Россияҕа. Ону собуот арыйар диэн бу манан аҕай буолбатаҕа. Биир да собуоту арыйар буоллахха ынырык бытта. Кини буоллар олох түөрт собуоту арыйар. Ынырык кыахтаах киһи буолбатах да бу. Бытта олох бу посылочнай пууннары арыйан, логистикатын барытын толкуйдаан, барытын маны хайаан оҥорон үлэ бөҕө буоллаҕа дии. Онтон бу өссө франшизабытын арыйа сылдьар, билигин хамнастаныахтаахпыт, бу саҥа туохха, саҥа маҕаһыыҥҥа, онон үлэтэ элбэх. Онон махталым оҥоро академия баар, Андрей Артуровичка, Туяра бар, Гуля бар, кыргыттарга бу маннык академиялаах буоламмыт биһиги биир дьиэ кэргэн курдукпут. Махтанабын. Чэ манан бүттүм. Наташаҕа махтал. Наташа бу мин киириэм иннинэ академияҕа киирэн эҥин барытын билэн академияны үчүгэйдик сырдатта. Ити түөрт собуот туһунан, Андрей Артурович туһунан, Андрей Артурович кырдьык трениннэригэр Били оронтон хайдах турарый, сарсыарда тураат даҕаны оннук түргэнник турумаан, маннык гынымаан диэн били кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа кытары үөрэтэр, бу оҕолоргор сыһыаҥҥа бу оҕом, оҕом тулалыыр эйгэтэ ыраас, үчүгэй буоллаҕына, доруобай буоллаҕына мин оҕом инникитэ ыраас, үчүгэй буолуоҕа диэн наһаа үчүгэй тыллары эппитэ. Ону бары оҕолорбут туһугар бу ийэлэр оҕо туһугар олорор дьоннор ону мин холобура элбэх оҕолоох киһи буолан наһаа үчүгэйдик истибитим. Кырдьыга тулалыыр эйгэбит ыраас, үчүгэй ыраас санаалаах дьоннорунан. Толору буоллаҕына бүһэ оҕолорбут инникилэрэ эмиэ оннук буолуоҕа дии. Онтон билигин былаана Тааттаттан Агафья Федосеева бааргын да Агафья? Агафья буоллаҕына бу бэҕэһээ ровно презентация буолбута, онно буоллаҕына Рустам ага Залихов олох кнопочнай телефонтан саҕалаан билигин интернет-предприниматель буолан олоробун диир, ону дьэ кинини эккирэтэн кэлбит киһи, кинини пример оҥостубут киһи Агаша үчүгэй кэпсиэҕэ бэйэтэ. Маарбын да көстөбүн да приветтерин үтүө күннэн. Мин былаана бу Көстөҕүнэ аха академияҕа Инстаграмҥа эмиэ Туйаараны көрөммүн кэлбитим. Туйаара оттон ол хаартыскатын хаартыската угуйбута миэнэ. Ити хаартыска диэн диэн соцсетька таһаарар наһаа үлэлиир эбит. До и после диэн хаартысканы көрөн бараммын дьэ туох уларыйбытый, туох тупсубутуй уонна былаана били килиимҥэ киирэннэр кэпсээбитэ. Эмиэ туһаммытын туһунан. Мин ол ол бириэмэҕэ оччолорго бириэмэ эмиэ Наталья эппитин курдук сэниэтэ суох уонна били төбөм наһаа ыалдьарта, наһаа мечезависимайбын мин. Билигин бу былыкка мин атын эбитэ буоллар эмиэ сытыам эбит Онтука ити клеточное питаниены эргэттэн саҕалааммын, элиэхтэн акциялартан саҕалааммын, онтукам суох буолбутуттан сарсыарда ыалдьыбакка турарбытыттан наһаа үөрэбин мин. Ол иһин бу дойдуга мин олох хаалбытым. Оттон буоллаҕына мин бу икки оҕолоохпун, онтон биирим наар дьиэҕэ олорор, ити мэлиттээх уонна сүүрбэччэ сыл дьиэҕэ олордум. Уонна ити соцсети, телефон, компьютер диэҥҥэ олох наадыйбат этим. Миэхэ туохха наада буолуо иһин биичийэҕэ олорор бөхтөргө диэбит курдук санаалаах этим. Онтукам наһаа наада эбит. Холобур, мин ити Туйааны соцсеттэн буллаҕым дии. Онтон сыыйа баайыттан кыргыттар көмөлөһөннөр миэхэ ыларбын иһин бастаан өттүн хатаабат буолан бэйэм заказтаабат буоламмын миэхэ ити кабинет игин диэни арыйан биэрбиттэрэ. Гуля оҥортоон биэрбитэ. Ол үөрэтэ сатаабытым. Мин эмиэ син биир өйүм киирбэт этэ. Ону хас да кабинет оҥорон биэрбитигэр мин миигин көрөннөр дьоннор кэлэр буолбуттара. Мин ол кабинеттартан нэһииччэ хакаастыырга үөрэнэн бараммын бэйэм кабинеттарбар дьоннорго хос кыттыһыннараммын хакаастыыр буолбутум. Ол дьоннорум эмиэ туһанар буоланнар, туһалыыр буоланнар эмиэ хос сакаастаһар этилэр. Онтон билигин буоллаҕына бу российскай продукция наһаа үчүгэй эбит, эмиэ хакаастыыр буолан эрэллэр. Миэхэ холобур бэйэһэ иллэрээ күн кэлбит эмиэ. Онтукам эмиэ бүттэ. Миэхэ хайа баар дуо диэннэр ыйытар дьоннор бааллар. Мин билигин былаана холобур билигин тугу сии сылдьабыный диэ кимнээх Иркутскайга бараһа дьоннор баралларыгар мин бу радиопротектор диэн хакастаабытым. Бүөргэ игин туһалаах эбит диэн аахпытым. Бастакы ссылка кэлбититтэн оҕобор игин туһалаах эбит диэн бараммын маны үс хас тугу коробканы хакастаабытым. Кимиэхэ Ларисаҕа. Онтон булана биһи дьиэбит быйыл наһаа тымныйда, үлэбэр эмиэ наһаа тымныы. Ону ити декабрь ыйга ыалдьан хааллыбыт. Ону булана ыалдьыбыт кэмҥэр эн иккилии иккилии капсуланы күҥҥэ үстэ ис диэтилэр. Оннук истибит биһи тымныйан хааламмыт. Онно буоллаҕына мин наһаа элбэх наһаа өр гаймориттаахпын. Наһаа элбэхтэ тэстэрбитим муннубун. Били кыайан туоххун таһаарбаккын. Хайдах да тахсыбат миэхэ силиис. Илиҥҥэ тахсыбат, ол иһин бараммын тэстэрэр этим. Онтукабын бу туох буоллаҕына аҕыйах хонон баран алдьархайын таһаарар эбит. Ол онтуката наһаа үөртэ миигин холобур. Ол иһин маны наһаа убаастаатым. Уонна туга диэн бу бу туох баар туох бу туттар гаджеттарбыт биэрэр куһаҕан дьайдарын барытын кини эмиэ ыраастаан таһаарар. Химиялана сылдьар дьоҥҥо химияларын тугун эмиэ эттик киһи организмтан таһаарар диэн туохтаах эбит. Мин була холобур биир бэйэм бу ириҥэни таһаарартан, силиис таһаарартан наһаа үөрэммин маны мин тутта сылдьабын. Хаҥа туохтартан уонна бу маны эмиэ кыһалҕалаах буоламмыт дьээдьэм мин аҕабыт маны туттар уонна буланы туох диэт сүрэҕим наһаа күүскэ тэбэрэ арый курдук буолла уоскуйда диэн хайыыр кини маны маны биһиги эмиэ иһэбит. Мин холобур эмиэ урук эргэ туохтаттан кардио диэн баара. Ону булана холобур экономиялааммын үөрэҕим хэлибирээтэҕинэ эрэ тут бэйэм эрэ туттар этим. Тоҕо диэтинэ ол буолла сладкай этэ, онно кини аллергиялыыр этэ аҕабыт. Маны буоллаҕына билигин сиир уонна үчүгэй диэтэ, хайҕаатыбыт. Уонна хаҥа туохтартан бу витабрейн диэни сиэн эрэбит. Бу метеозависимостька туохха наһаа үчүгэй эбит кырдьык. Мин атын эбитэ буоллар бу маннык погода бу күн аайы түһэр хаарга иэдэйиэхтээх этим. Хараҕым онно ойон барта, бэрээмэ хотуолуохпар дылы эрэйдэнэр этим. Сарсыарда ыалдьан аҕай турар буолар этим. Бу маннык фулук күн буолла даҕаны мин уонна бу кедровитин. Маны мин аҕабытыгар сиэтэһэччибин, кини буоллаҕына этэр э, хараҕа улахан улахан туохтаах ачыкыны кэтэһэччэр кини минус биэстээх биэс аҥаардаах хараҕын ону фокусируйдуура игин үчүгэй буолла диэн тубуста диэн аттыыр. Ону эдьиийим ылан иһиэбитэ, ону эдьиийим хайан баран иһиэбитэ уонна киһи-киһи организма атын-атын эбит, кини була холобур наһаа күүскэ иһим ыарыйда диэбитэ. Уонна сып-сылаас дьиэҕэ сытаммын дөппүт тоҥнум диэбитэ. Онтон икки күн буолан баран э ааста диэбитэ. Онтон дөббү чэпчээтим уонна атаҕым сылайара игин туохтаата, олох тубуста диэбитэ, сылайбат игин буоллум диэбитэ. Бу былаана туох биэрэр эбит, сэниэ игин биэрэр эбит. Өссө хакастыам диэн туохтаах санаа диэн этиилээх кэлимиэ эдьиийим. А так буоллаҕына, бу оттон балаһыанньа быһыытынан ити Андрей Артуровичпыт наһаа үчүгэйдик толкуйдаан эрдэттэн эрдэ дьаһанан бу туохтары заводтары арыйталаата, наһаа үчүгэй логистика толкуйдаата. Аны буоллаҕына сотору маҕаһыыммыт аһыллыа. Ара биир нэдиэлэнэн ийэм иһиэ холобур бу Тааттаҕа олордохпут дии, дэриэбинэҕэ олороммут тутан ыллыбыт дии. Дьиэбитигэр аҕалан биэрэллэр манна. Курьер уоннуур уонна дьиэбитигэр аҕалан биэрэр бу туохтарбытын. Онтукабыт буоллаҕына бу коробката буолуп турар. Бу үчүгэй баайдык тугу сакаастаабыккын барыта бу кэлэр, тиийэн кэлэр уонна булан өссө подарога. Бу ыйга ааспыт ыйга бу ааспыт ыйга кедровитин подарок биэрдилэр. Наһаа үчүгэй дии. Маны нэдиэлэнэн тиийэн кэлэр. Бу неоинулин бу бу биэр бу эрэ хаалла бу сакаастаабыт туохпуттан. Уоннааҕытын барытын уже дьоннор хайааннар ыллылар. Бу кедровитиным подарогым бу сылдьан неоинулин. Бу саахардаах дьоҥҥо үчүгэй. Мантыкам эрэ хаалла. Уоннааҕытын барытын уже разобрали. Дьоннор билэн эрэллэр. Дьон туһанан эрэр. Оннук наһаа үчүгэй тутуохтара заводтара ыйталаата, складтара оҥортолоото Андрей Артуровичпыт. Академияҕа буоллаҕына ити мин бөлүүн ким Рустам аҕабын көрдүм. Кини булана эмиэ кнопочнай туохтан мин олох сатаабаппын диэн олох тугу да хаһан да тугу да кыайыам суоҕа диэн санаалаах мээнэ көрөр этим буоллаа дии уонна дьон оҥорбуттарыгар хос сакаастаһар эбэтэр кэнники бэйэм кыайан арыммат буоламмын туохтаах сырыттаҕым дии. Ону булан ол Рустам аҕа эмиэ биирдэ кэпсүүһү кэппитэ. Мин кнопочнайынан кэлбитим диир. Кнопочнайынан кэлбитим тугу да сатаабат этим диир. Онтон билигин ити бу марафоҥҥа кыттаммын, марафон буолар биһиэхэ манна сотору-сотору. Онно кинилэр үөрэтэллэр. Хайдах тугу баттыыргын, хайдах тугу хайыыргын барытын үөрэтэллэр. Уонна онно буоллаҕына дьоннор туох баай эйэҕэс баҕайылар. Ким да эйиэхэ кыыһырбат хайаабат, барытын сүбэлээн-амалаан биэрэллэр. Ол иһин хорсо суох итинник туохтарга киирэн иһиэххэ наада эбит. Мин бастаан эмиэ куттанаммын киирбэппин дии сылдьыбытым, онтон ити Рустам аҕааны истэммин холобур, э, миигин бытын хаастаах буоллаа дии, уонна кнопочнай телефонна, ону холоотоххо мин инстаграм иһин көрө сырыттаҕым дии, үтүө туохтаах дьоннору э, үчүгэйдик олорор дьоннору үчүгэй баата көрдөрөр, оҕуруоту иһин көрдөрөр дьоннору э, көрөммүн э, көрө сырыттаҕым дии. Кини сатыыр буолан тоҕо мин сатыах сатыахтаахпыный диэммин кэллэҕ кэлбитим холобур. Ньиҥинэн Рустам аҕа миэхэ эмиэ премьер, олох үчүгэй премьер буолар. Бөөлүүн кини ыалдьыттаата академияҕа. Уонна наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр, үчүгэй баай отзывтарын үчүгэй буолбуттарын барытын кэпсииллэр дьоннор. Ол иһин олох киирэн иһиэххэ наада харса суох. Уонна буоллаҕына кыбыстыбакка соцсетька тахсыахха баар. Мин холобур хаһан даҕаны кыбыстан тахсыахтаах киһи дьоҥҥо туһалаатарбын, мин туһаммыт буоллахпына дьон эмиэ туһаннын биллин диэммин тахсар буолан эрэбин. Иккитэ прямой эфиргэ тахса сырыттым. Ону буоллаҕына бу үчүгэйдик хайаабат сатаабатым иһин биир туох ханна эрэ тиийэн иҥнэбит. Ону хата ти оҕом дьиэҕэ олорор буолан наар компьютерынан үөрэммит буолан миэхэ кэлэн манна сүбэлээн биэрэр. Маны маннык маны маннык баттаа, маны маннык баттаа диэн этэр, оччону мин маннык сурунабын. Уонна оннук гынан бараммын сыыйа-баайа туохтуур буоллан эрэбин. Ити уонна ити туох YouTube канал арынын диэбиттэрэ. Онтон буоллаҕына ити Сардаанаҕа махтанабын, Сардаана Сырдыына наһаа үчүгэйдик бэйэтигэр каналыгар таһаарар, ону ыыттаҕына мин бэйэбэр эмиэ э, туохтаан ылан бэйэм туохпар эбинэр буоллум. Онно ити оҕом үөрэттэ холобур. Оннук сыыйа-баайы соцсеть баһылаан аан дойдуга хайааммыт дьоҥҥо биллиннэр диэммит тарҕатыахха наада. Олох наһаа наадалаах, аан дойду киһитэ барыта, сахаларбыт барыта иччэ үчүгэй продукцияны туһаннын диэн э, баҕарабын мин эмиэ. Туйаара холобур эмиэ наар инньэ диир киһи барыта итини билэрэ эбитэ буоллар, оннук санааттан кини холобур бу туппут торуоскатын ыһыктыбакка аан дойдуга барытыгар тахсан билигин саамай үчүгэй лидер уонна буоллаҕына бу тугу этэ таһаараллар дии Биһи кыргыттарбыт олох активнайдар эбит, бастакы позицияҕа барытыгар биһи сахалар бааллар. Инньэ гынан биһи сахаларбыт сотору бары билиэхтэрэ-көрүөхтэрэ диэн наһаа үчүгэй батта дии. Бары доруобай обществоҕа олордохпутуна оҕолорбут эмиэ доруобай буолуохтара. Шаура инньэ диэн туохтаах политикалаах кини эмиэ холобур. Биһиги ону эмиэ тутуһуохтаахпыт. Сөп. Онон оннук, мин кэпсиирим оннук буоллун. Мгм. Лариса? Аха. Агафьяҕа махтал. Мгм. Үчүгэйдик академияны ити продукция туһунан кэпсээбиккэр. Аха. Билигин буллаҕына Надежда Данилова Егорова Өлүөхүмэттэн. Бааргын да, Надя? Баарбын аһа. Аха, Надежда. Өлүөхүмэттэн Надежда Данилова диэммин. Биэһэн икки саастаахпын. Өлүөхүмэ центральнай балыыһатыгар хирургияҕа үлэлээбитим 30 сылтан таҕыста. Академияҕа кэлбитим 4 сылтан таҕыста. Ааспыкка кэпсээбитим курдук, бу клеточнай питаниеҕа оҕонньорум сирдээн аҕалбыта. Биир үтүө күн бирэскиэс сырыттахпына ноутбугун тутан баран кэлэн киириэхтээхпит, бу Гуля эттэ, миигин таптыыр буоллахха чэ киирэбит диэтэ. Ааспыккын тигэйгин эппэтэххин инник диэбиппин диэтэ. Аны ити бүгүн этэбин, миигин таптыыр буоллаххына киирэ киириэххэ диэн киирбиппит. Киирэммит ол урукку Интернет маҕаһыынтан ыламмыт клеточнай питаниены иһиэн саҕалаабыппыт, результаппыт элбэх. Билигин буолла бу эмиэ Гулялаах туохха баралларын истэн бараммын, баалга баралларын истэн баран бу линейка продукции сакаастаан иһэ сылдьабыт. Бэйэм бу давлениелаах буоларым быһыытынан бу кардиовитин иһэбит. Давлением наһаа тахсыбат буолла. Төбөм ыарыыта аччаата. Синдром хронической усталости ол бастакы клеточнай питаниеттан ааспыт буолаа билигин сарсыарда туран алтаттан зарядкалаан хаалыыбын, онтон үлэлии барабын, онтон киэһэ кэлэн дьиэм үлэтин оҥоробун, онтон өссө академиябар киирэн истэбин түүннэри. Ону оҕонньорум этэрин хантан итиччэ үөр күүс ылаҕын диир. Оҕонньорбор бу маннык неоинулин иһэрдэбин. Бэйэм буолла били бастаан кэлбит витабрейны испитим, онно эмиэ үчүгэй дии санаабытым. Память иһин улучшается быһыылаах, давлениены эмиэ үчүгэйдик түһэрэр быһыылаах. Билигин буолла бу маннык витабрейн сакаастааммын дьоннорбор сиэтэйдим. Аҕам били хамсык кэнниттэн иһин биир остаточное явление баар буолла. Аҕам аҕуон саастаах уонна быары куһаҕан Онно бу витабрейн билиэн иһээйдэр. Ото иһин били хайдах эрэ теряется во времени иин курдук буолар этэ. Аны билигин онтуката иин ааспыт курдук буолла диир маамам. Ону бу антихамсык ити кыргыттар этэллэрин курдук антихамсык ылан Биэрэммин испиттэрэ, быраатым семьятынан испитэ, бу мамалаах папам испиттэрэ. Уонна то бу флагман маны бары иһиибитчэ. Үлэбэр бииргэ үлэлиир кыргыттарым эмиэ хакастаннар, бары хайхааннар, бары эмиэ сии сылдьаллар. Онон үчүгэй результаттардаахпыт аһаан. Оҕолорбун эмиэ маннык бу бачча үчүгэй ас баарын билэн туран диэбэккит диэммин ото өйдөтөлүү сатыыбын даҕаны пока то эдэр дьоннор өйдөөбөттөр. От иһин өйдөөн кэлэн иһиэхтэрэ дии саныыбын. А так бу клеточнай питаниены иһиэхпиттэн ыла били хаһан даҕаны үйэтигэр спортзалга оскуола эрэ бириэмэтигэр сырыттаҕым дии. Спортзалга иһин сылдьаммын билигин сүүрэбин даҕаны, волейболга да кытта сатыыбын. Пенсионер буолбут туохпар быйыл пенсионердар спартакиадаларыгар кыттаммын балыыһа командатыгар киирэммин онно оонньоотум. Онтон билигин аны коллективпын уговаривайдааммын чэ этии киллэрэммин бэҕэһээ бэҕэһээҥҥэттэн залга сырытынартыыр буоллум. Бары үөрүү-көтүү бөҕө. Аны ол академияҕа дьэ били бары ханыылларынан киирдим даҕаны хаччыны лаппаакканан баһар курдук ханыыллар кинилэр бары. Аны оннук буолах буоллаа дии. Аны этэбин я только учусь, подождите диибинэ. Миигин көрөннөр ото дьоннор баҕар хайыахтара диэммин академия этэринэн күн аайы туохтарбын таһаара турабын, статустарбын, стористарбын уонна ото академияны көрө сатыыбын по возможности, били түүннэри олорор миэхэ били балыыһаҕа үлэлиир киһиэхэ иһин биир ыарахан буолар. Ону тренины ото сороҕор утуйа-утуйа көрөбүн, сороҕор эрдэттэн утуйан ыллахпына көрөбүн. Шоурабын ото билигин хайыыбын били понимаю өйдүүр буолан билигин истэбин. Наадалаах туохтары кэпсиир. А то ити ролик иһин таһаарыахтаахпыт диэни хайдах эрэ били марафон бириэмэтигэр түргэнник хамсанар этим. Били дьоннору подведи гыныам диэн, командабын подведи гыныам диэн. Билигин буоллаҕа били үлэбэр иһин хайааммын чэ эмиэ туох көрдүүрүм быалаах, биричиинэ көрдүүрүм быалаах. Ото иһин таһааран иһиэм диэммин бэйэбин уоскутан аһатыыбын. Настройкалана сатыыбын. А так бу академия кэлэммин элбэххэ үөрэнним. Билигин биир женский коллективка токсичный дьоннор ыймааллар диye. Бу манна билигин бу академияҕа бу маннык видеочаттарга иһин киирдэхпинэ хайдах эрэ бары позитивнай баайын дьоннор кыргыттар хайдах эрэ били билэр дьоннорбун курдук үчүгэй баайытык ну отношение үчүгэй отношениелар диye позитивный онон хайдах эрэ легко и просто с вами общаться дии. А так билигин конечно медиктэргэ олох ыарахан үлэлииргэ. Вроде хамнас эбэбит дииллэр, онтон хамнаһыҥ кыччаан иһэр, требование улаатан иһэр. Онон били пенсиялаах аһаастаах киһиэхэ иһин биир ыарахан үлэлииргэ. Аны били альтернатива оҥостон бу академияҕа киириэххэ диэммин быйыл ити марафоҥҥа киирэн кытынным. Гулялаах Туяровар махталым улахан. Уонна бу маннык позитивнай, успешнай били ситиһиилээх дьоннору кытта билсиһиннэрбиккитигэр. Онно то үлэлэһиэхпит дии саныыбын. Иһин дьоннорго кэпсии сатыыбын, аймахтарбар кэпсии сатыыбын бу маннык үчүгэй продукция баар диэммин ылаҥҥыт иһиҥ, эмтэниҥ, үчүгэйгэ кэлиҥ диэммин. Аны то өйдөөтөхтөрүнэ кэлиэхтэрэ диэммин күүтэбин. Ким даҕаны настаивайдаабаппын, бэйэбин позиционируйдуубун. Сарсыардата хара киэһээҥҥи дылы үөрэ-көтө сылдьабын. Онно да оннук олоробун. Чэ, манан бүттүм. Махтал барыгытыгар. Махтанабыт Надеждаҕа. Надежда биһиэхэ марафоҥҥа кыыһынаан иккиэн наһаа үчүгэйдик көмөлөһөннөр ролик бөҕөтүн оҥороллор. Биһи Надежда, Надежда оҕон бириэмэлээх дуу диэммит сразу хайаатыбыт даҕаны Надежда кыыһынаан үчүгэйдик роликтарбытын иһин бэлэмнээннэр марафоҥҥа ситиһиилээх баҕайытык кыттыбыппыт. Бу марафон диэн Ити кыргыттар кэпсээбиттэрин курдук группанан киирэммит күрэхтэһэбит Саха сирин марафона диэн буолбута уонна оттон бу уопсай международнай диэн аан дойду Туохта группалара барыта кыттыбыттара, онно ити соцсетьтэргэ хайдах ролик уһуларга, хайдах кэпсииргэ, роликтары хайдах көннөрөн биэрэргэ, игин дьону кытта хайдах кэпсэтэргэ үөрэтэллэр. Оттон бу диэн Тааттаттан Матрена Максимова диэн олох мин киэн туттар киһим баар, ол академик олох отличник академик диибин бэйэм, ону буоллаҕына вселенной диэн олох көрөр баҕалаах диибин, ону тоҕо инньэ диирбин билигин Матрена бэйэтэ кэпсиэҕэ, ону үлэһит, олох бу академияны тутуһан баран сылдьар киһиэхэ. Матрена бааргын дии? Баар этэ билигин. Матрена ол Дьэ таҕыстым быраат. Аһа, дьэ кэпсиэҕэ билигин Матрена. Дорооболоруун. Мин Матрена Максимова диэммин Кыйы Таатта Кыйытыттан Академияҕа 21 сыллаахтан сентябрьтан ыйтан киирдим. Уонна бастаан эмиэ доруобуйабынан хайааммын били хамсык ыарыыга хайаан Элип 8 сакастан Туйаарыттан Туйаараны буламмын онон хайаабытым. Кини через хакастатан ылан сиэбиппит. Ийэбин хайаабытым бастаан ийэм ыалдьыбытыгар. Онтон оннук хайа сиэн баран үчүгэй дойду быһыылаах диэн Туйаарыттан ыйытаммын Туйаара киир, киир, баһаалыста киир, элбэх киһи киирэр, элбэх киһи туһанар диэбитэ. Инньэ Туйаарыттан ссылка ыламмын киирбитим. Онно киирэммин онтон академияны иһит, онно үчүгэйдик үөрэтэллэр игин диэн хайаабыта. Онно академияҕа киирэммин дьэ истэр этим. Онно улаханнык тохтообот, өйдөөбөт этим. Онтон Шаураны олох ылымматаҕым бастакытынан. Инньэ уһуннук дьэ киирэ-киирэ таххар этим. Оттон биирдэ Николай Турышев туһугар киирэн бараммын, истэн бараммын үчүгэй баайытык кэпсиир, наҕыл баайытык, холку баайытык. Инньэ наар аны Турышевы сирдэтэн мин Турышевы истэр буолбутум. Онтон сыыйа баайы барыларын это Шаураҕа киирбитим. Оттон билигин дьэ Шаураны истэбин. Андрей Артурович тугун үөрэҕин айас күүскэ ылыныахпын баҕарабын. Онно кини ынырык дьэ туохтаах олох улахан туох киһи эбит диэммин туохха киирэ сылдьабын. Уонна академияҕа киирэммин Туһаммытым Сибирскэй бастаан ол Элиэп уонна Акселлер сиэммин давление диэнтэн хайаатым. Давление билигин кыргыттар кэпсээбиттэрин курдук дьэ бу айылаахха манна мин эмиэ ыһытыахтаа этим, хотугу-хотугу диэбит курдук тахсара биллибэт, түһэрэ биллибэт давлениелаах этим. Онтон кэнники ол Лев 8 бу сайын от ыйыттан айас тохтообокко иһиир дьон. Уонна арааһынайым элбэх диэн курдук. Онтон билигин былаана хаамай туохтуурум бу битабрейин. Просто убаастаама иһиир дьон. Инньэ дьоннорго эмиэ кэпсиибин. Уонна туохтуур били давлениелаах төбөлөрө ыйдьар дьоннор туохтааннар хакастааннар ылан хайаабыппыт онтон былырыыга былаана ол академияҕа туох диэн баар розыгрыш диэн баар онно туох чат здоровья уонна чат бизнес диэн этэ Ол онно сүүсчэкэ киһини киллэрдэххинэ розыгрыш буолар диэбит айанна туох доллар 100 доллар оонньотоллор. Ол онно иккитэ хайаабытым, иккитэ сүүйэн ылбытым. Онно бу бэстилиэнэйбин былаана бу 26 мартка ылбытым. Отугайбынан ол видео ити бу бүтэ бириэйин ол дьоннор сэҥээрбиттэрин иһин ол 100 долларбар бүтэ бириэйин сакаастаабытым. Отуойбун Николай Турушев уже оҥорбута, хайаан эрдээ буолуо, айана кэлэн эрдээ буолуо. Уонна сибирскэй технология ити кедровитин, ити витабрейн чэ хаамай туһаммытым итинник. Атыттары улахан пока хайыы иликпин. Уонна Уонна оттон ыҥырыам этэ ити академияҕа вообще ынырык үчүгэй дойдуга кэлэн айас кэмсиммэппит. Онон эһиги эмиэ кэпсэниэххит суоҕа диэммин просто ыҥырабын. Килиибинэн кэтэхпинэн диэбит курдук. Кэлэҥҥит киирэн босхоҕо бэйэҕит доруобуйаҕытыгар, бэйэ туоххутугар дохуотка да таҕыстаххытына бэйэҕит абыранаҕыт диэбит курдук. Дьэ оҕурдук Туйаарабар, кыргыттарбар махталым айас муҥура оҕо. Наһаа үчүгэй дойдуга кэлбиппэр. Уонна бүттэ дьэ. Махтал. Матрёнаҕа махтанабын. Матрёна олох кырдьык отличник, академик, биир даҕаны презентацияны даҕаны, трениҥи да көтүппэккэ хаһан да киир кини хайаан да баар буолар Матрёна. Онуттан ити үөһээлэр диирдии Туйаара бэйэм даҕаны вселеннай көрөр быһыылаах үлэһит дьоннору били итэҕэйиэ суохпут эбитэ буолуо розыгрыш диэҥҥэ маннык $1000 оонньотобун диир Андрей Артурович среда уонна баскыһыанньаҕа бэйэтэ тренинг оҥороругар онно элбэх киһини киллэрэн бу үтүө дойдуга билиһиннэрбит дьоннорго диэн розыгрыш диэн сүүстүү доллары биэрэр, онно ити Матрена бу 26 чыһылаҕа иккиһин, онно кыһын өссө биирдэ үһүйбүтэ уонна бу билигин 26 чыһылаҕа ити этэрин курдук өссө биирдэ үһүйбүтэ, онно кырдьык олох вселенная көрөр үлэһит дьону, академияны сөбүлүүр дьону дии дии санаатым. Ити хаҥа продукцияларынан $100 хаҥа продукциянан ыытабын диэн Ити Николай Турушев уже закаһын оҥорбут. Итинник академия диэн дьикти дойду. Барыгытын ыҥырабыт. Академияҕа билигин маҕаһыын аһылла илигинэ регистрацияны баран, бары оннук түһүннүбүтүн булан үлэлиэххэйин, интэриэһиргээбиттэр боппуруос биэрин, төгүлүн аҕыйах мүнүүтэ баар баҕалаах, онно боппуруоска эппиэттиэхпитин сөп. Онно барыгытын академияҕа ыҥырабыт. Ити кыргыттар кэпсии олордохторуна, кырдьык радиопротектор диэни бастаан ылан иһэн бараммыт Иркутскайга ылан иһэн бараммыт биһи ити хамсык ыарыы кэнниттэн наһаа улахан били туох диэни хайаатым Антибиотигынан эмтэнэн-эмтэнэн, наһаа күүскэ эмтэнэн баран барыта купируйса буолан киһи организмын иһигэр хаалан хаалар диэн маннык эмчит табаарыстаах этим, ол кэпсиир этим уонна бу ити антибиотик барытын искитигэр хаалларан кэбиһэр итинник сылдьар диэн этэр этэ. Онуоха да оннук буолуойтон эмтэнэбит дии диэн буолар этибит, ону ону кини буоллаҕына мутукчанан ыраастаан таһаарым диир этэ. Мутукча уутун иһин, мутукчаны иһин итини организмҥытын барытын туох баар ыарыытын барытын итинэн ыраастаан таһаараҕыт диэн. Онуттан мутукча уутун оҥостон иһэ сатыыр этибит, оттон кырдьык бу мутукча диэн дигидрокверцетин диэн билигин дьэ бу биһи маҕаһыыммытыгар дьэ киэҥник тарҕанаары тарҕанан эрэр туоҕу эмп диэн билигин уже туох баар аан дойдуга барытыгар аптека аһыаххытын сөп диэн. Урут былаана ити клеточное питание диир эрдэхпитинэ эмтээ эмтээ диэбит курдук буолар этэ дии. Ону ол эмп буолбата клеточное питание, бу клеточное питаниены иһиҥҥит бэйэҕит бэйэҕитигэр көмөлөһөҕүт диэн буолар этэ. Онтон билигин буоллаҕына дьэ ити клинически исследованный кырдьык эмтэр диэн аптека диэн олох аан дойдуга барытыгар аһыллан эрэр аптека диэн кэпсииллэр. Ону ити мутукчаны, ол иһин олох мутукча диэн дигидрокверцетин баар диэбиттэригэр киһи кырдьык убаастаан ол ону ол Иркутскайга сылдьан паапабытыгар иһэр диэбиппитигэр паапабыт олох түүннэр-күнүстэр олох муннутунан айаҕынан ынырыктык олох ириҥэлээх хаан кэлэр этэ. Олох куттаныахпар диэри бу манна Иркутскайга кэлэн баран бу ыарыыта бэргээтэ дуу, туох буолла дуу диэн. Аны бэйэтин состояниета оннук куһаҕан буолбатах уонна олох сөтөлүннэ даҕаны олох ириҥэлээх хаан муннунан, айаҕынан кэлэн олох үрүхпүн хайыппыта. Онтон билигин кэнники саныырбынан ыраастаммыт эбит. Ол кэнниттэн кэлэн баран манна ол хараҕын көрдөрө сылдьан туохха хараҕын эпэрээссийэҕэ барар диэннэригэр муннутун снимоктыыллар эбит, муннугар хайаан даҕаны били туох тыынар органа иһин барыта үчүгэй буолуохтаах диэннэр муннугун төбөҕүн снимоктыыллар эбит ону Наһаа улаханнык синусит буола сылдьыбыккын, онтукан онно эрэ хаалбыт диэннэр снимокка ээ снимоктаан баран инньэ диэн суруйбуттар этэ, ол аата кырдьык муннугар иҥин барытыгар олорбута барыта ыраастанан таххыбыт, ону ол кыһыл баас курдук сылдьар барыта ыраастанан таххан барбыт диэбитин снимокка түһэрбит дьоннор. Онон ити радиопротектор кырдьык ыраастыыр эбит диэн итэҕэйэбин. Ити кыргыттар Агаша билигин гайморитым ырааһырбыта диэн кэпсиир дии. Итинни өйдөөн кэлим. Итинник оттон олорон эрэ толкуйдаан көрдөхпүнэ, били ыарыыбыт диэн барыта итинни ээ онтум кырдьык суох эбит буолбут эбит батта мантыгам суох буолбут эбит батта диэн толкуйдаан кэлэ-кэлэ хайыахпытын сөп. Кедровитиҥҥа буоллаҕына Ити үөс таһаарар ыраастыыр быһыылаах бастаан иһэргэ, оннук кырдьык ити иһим иһим ыалдьыбыта диэн Агаша эмиэ эдьиийэ кэпсээбитин курдук буолбута биһиэхэҕэ эмиэ. Оннук онтон буоллаҕына ити итинник толкуйдуу толкуйдуу хайаатахха били кыргыттар кэпсээн истэхтэрин аайы кырдьык кырдьык даҕаны миэхэ эмиэ оннук буолбут эбит диэн киһи толкуйдаа санаан кэлэр диэн курдук. Онто давление эмин кыра уолбун ити быйыл Иркутскайга илдьэ бара сылдьыбыт уолум 11 сыл анараа өттүтүгэр оҕоломмутум, түөрдэн сааспар, онно ол кэнниттэн олох давление эмин Күн аайы күн аайы давление эмин иһэр этим. Ол беременнэй буолуохпуттан төрүөхпэр диэн бу уонча сылы быһа иһэн иһэн кэлбитим. Оттон бу клеточнай питаниены булуохпуттан онно олох ити давление эмин диэни кэнники бастаан өссө мээрийдэнэр этим, билигин буоллаҕына оттон мээрийдэ уже төбөм ыгыллыбат, хайаабат буолан отек буолар этим, хайын аайы муннубунан хаан барар этэ, ити оннук онтукам иһин билигин үчүгэй, отегум суох, оннук үчүгэй продукциялары булан диэн бу академия. Ону академияҕа киирдэххэ аан бастаан бу билигин дьоҥҥо холобура киһи предлагайдаан иһэр игин буоллахтарына, академиялаах дьоннор бу маны истэ үөрэммит дьоннор түргэнник ылыналлар эбит бу туоҕу. Киһи өйө-санаата уларыйдаҕына бу маны түргэнник ылынар диэннэр кырдьык сөпкө кэпсииллэр. Ону бу билигин уже эмтиир буоллахпыт. Ити эмтэри күүскэ туһаныахха, 100% туһаныахха наада диир дьоннор академияҕа киирэн истэн, өйгүтүн-санааҕытын сайыннаран бу дьону үтүө санаалаах дьону кытта бииргэ буоллаххытына түргэнник бу эмп действиета түргэнник киирэр эбит диэн кырдьык олох 100% оннук эбит. Бу академиялаах кыргыттар бары туһаналлар, онтон мээнэ истэн бараннар сурах хоту ылан иһэн бараннар бу академияны истибэккэ эрэ сии сылдьар дьоннорго эбэтэр өр буолан баран тиийэр, эбэтэр олох даҕаны тиийбэт диэн буолуон сөп эмиэ. Оттон олох тиийбэт буолуо диэн буолбатах гынан баран өр киһиэхэ көмөтө тиийэр баҕалаах дии саныыбын мин бэйэм. Ол иһин академияҕа ыҥырабын, бу академия через аны билигин уже академияҕа киирдибит даҕаны ити туохпутун барытын робот диэн үлэлиир биһиэхэ төгүрүк суутканы быһа диэн Эн ханна да аһартаххына сиэбин иһигэр укта сылдьар телефонун илиин иһигэр тута сылдьар телефонун эйиэхэ үлэлиир диэн бу билигин соцсеттэринэн үлэлээн диэн оттон инстаграммыт үлэлээн истэхпитинэ эмиэ бытааран хаалла оттон билигин ВК уонна ВКонтакте уонна туохха WhatsApp нөҥүө биһиэхэ туһаҕаларга WhatsApp дии ону биһи аан дойдуну баһылыахтаах аан дойдуга таххыахтаах дьоннор ити соцсеттэринэн күүскэ үлэлээн диэннэр сүбэлииллэр уонна онно үөрэтэллэр даҕаны. Итинник уонна ким Лариса, эмэ боппуруостаах дуу? Лариса, Аһа, аһа, мин боппуруостаахпын. Ааспыкка аһа, туох диэн истэн аһарбытым этэ эйигиттэн. Ким эрэ үрдүк мгм. паайа суойата түһэн хаалла, үйэ Аһа, тухары түспэтэх суойа диэн. аһа. Ол туһунан Итиннэ иһитиннэрэҕин буоллаҕына да? Аһа, итиннэ буоллаҕына миэхэ Дэбдиргэҕэ туохтаахпын потребитель быһыытынан сылдьар киһи билигин регистрацияламмыта бэйэтэ онно хакаастыыр, ону иһэр, ону ото кэнники улахан группаҕа олорор, бэйэтэ көрөр, биһигини истэр, хайыыр, ото ити туохха ватсапка. Ол былаана суойум үйэтин тухары хаһан даҕаны түспэтэҕэ диир Бүөҕүн сэттэ буолар этэ диэтэ. Бүөҕүн сэттэ суойан бүөҕүн аналиһым бүөҕүн сэттэни тутан баран турар этэ диэтэ, ону кедровитин испитэ, онно кедровитин иһэн баран ити радиопротектор хайаабыта, онно суойан билигин тоҕуска түстэ диэтэ. Аналиһым олох күһүн бүөҕүн сэттэни көрө сылдьар этэ, онтон билигин тоҕуска түстэ диэн Олох бэйэм да соһуйан олоробун, ол иһин хаттаан сакаастыыбын диэн сакаастаабыта, ити кедровитин подароктаах закааһы сакаастаабыта. Бу бээһээ тиэрдибитим бэйэтигэр ону онтон били почта үлэтэ арыый да бытаан соҕус диэн бэйэм аадырыспар сакаастыыр, оннуттан миэхэ кэлэн баран Дэбдиргэҕэ ыытабын. Ити хаҥа продукцияларга результат итинник суойа Ону үрдүк суойалаах дьоннор холобура туһаныаххытын сөп. Кедровитиҥҥа уонна радиопротекторга диэн хайыыбын ити. Результат кини оннугу закаастаан ылан испитэ, ону онно результат итиннэ буолуон сөп. Ону хаһан да түспэт этэ диир бу суойатын. Ону воспалительный процесс диэн буолар буолаа дии, хааҥҥа суойа баара диэн, ханна эрэ воспаление бара сылдьар диэн буолар буолаа дии. Онно инулины-ттан билигин быар быарынан быарга үчүгэй диэн хайыыбын ити анализ үчүгэй маамам эмиэ быарын аналиһа куһаҕан этэ бу 82 сылтан быһа илиитэ бааһырар этэ аны ити бастаан клеточнай питаниеҕа илиэпоксилер кэлбитэ онно быарын аналиһа билигин тубуста Үчүгэй диэн ото лаборатория көрдөрөр, онно ааспыт видеочатка киирэн кыттыбыта дии. Миэхэ эрэ хаҥхарда дуу, хараҥарда дуу диэбит курдук. Онно Иһиллэр. Хорошо. Онно туох диэн боппуруос баарый, оттон бириэмэбит чугаһаата быһыылаах дии. Онон барыгытын академияҕа ыҥырабыт, бу үтүө дойдуга киириҥҥит, бу олох дьиктитэ диэни көрүҥҥүт, мин бу бүөһэн сааспар кэлэн бараммын олох дьиктитэ диэн баар эбит диэммин олох барыта суол аһыллан бу Үһүө буолан наһаа үчүгэйдик Иркутскайга бараммыт ровно ол бириэмэҕэ билиэт чэпчэкилээх билиэккэ түбэһэн, тыыннаахтыы тиийэн олох Аэлита Мустафаевабытыгар, Андрей Артуровичпытыгар махтанан, бу биһиэхэ олоххо иккис тыыны биэрбит дьоммутугар диэммит бэйэбит ааһыппытыттан дьиэбит дьиэ кэргэммит аатыттан илдьэммит Кэһиилээх эҥин тиийэммит Андрей Артурович бэйэтэ соһуйан Аэлита Мустафаева миигин биһигини олох тумнан кээспитэ буолуо дии санаабыппыт. Наһаа үчүгэйдик өйдүүр эбит, оту өйдүүбүн диэн соһутан, төһөлөөх элбэх киһи киниэхэ обращайся гынара буолуой, ону билэбин бу диагноһын кытары толору ааттаан игин олох соһуппута. Оннук инньэ гынан оттон тиийэммит махтанан кэлбиппитигэр бэйэбит Туйаарабар, Гулябар махталым муҥура суох, дьиэ кэргэнинэн бары махтанабыт. Академияҕа ыҥырабыт, регистрацияланан билигин маҕаһыын аһыллыан иннинэ. Дьэ уонна бүттүбүт быһылаах дии Туйаара. Кыргыттарбар барыларыгар махтанабын, видеочат кыттыылаахтарыгар.